President, Dir sot et, et handelt sech hei ëm eng Ofschafung vun enger Direktzuchverbindung tëschent Wuermereng a Lëtzebuerg, respektiv Rëmeleng a Lëtzebuerg. De Kolleeg Gusty Graas huet de 16. Mäerz dëst Joer schonn eng deementspriechend parlamentaresch Fro gestallt, wou en déi Problematik opgeworf huet, wou en och gefrot huet, ob dat esou wier. An de Minister huet a senger Äntwert gesot, datt opgrond vun enger Iwwerlaaschtung vun der Zuchstreck tëschent Beetebuerg a Lëtzebuerg respektiv der Gare hei an der Stad sech Gedanke gemeet wier ginn, wéi een dogéint kinnt virgoen an datt mat Hëllef vun engem Schwäizer Expertebüro eng Recommandatioun komm wier, fir dann eben op där Streck déi direkt Zuchverbindunge vu Wuermreng an d'Stad respektiv Rëmeleng an d'Stad, fir déi ze suppriméieren. Déi sollen ersat ginn duerch zwou Navetten, wouvun déi eng vu Wuermreng op Beetebuerg geet an déi aner vu Rëmeleng op Näerzeng geet. Déi Fro beäntwert vum Kolleeg Gusty Graas beäntwert eng ganz Rei vu Froen, mä et ass net ganz kloer, ob déi Décisioun definitiv ass. Et gëtt geschwat vun enger Recommandatioun vum Schwäizer Büro. Et soll en neie Fahrplan am Joer 2018 erauskommen. Ob dat eng definitiv Decisioun wier an ob et net ee kinnt awer déi Decisiounen, wann et eng wier, déi och nach eng Kéier iwwerdenken, well et ass nämlech hei déi eenzeg direkt Zuchverbindung, déi et vu Wuermereng an d'Stad gëtt, dat heescht also och automatesch vun Diddeleng an d'Stad. A wann dat net méi de Fall wier, da missten am Fong och all déi Diddelenger Leit zu Beetebuerg ëmklammen, wat dann als Konsequenzen hätt, datt dat méi laang giff daueren. Et ass och net einfach, ëmklammen, muss duerch e Souterrain goen. Fir behënnert Leit ass et ganz schwéier fir ëmzeklammen. Duerfir, wat giff dat dann un zousätzlecher Zäit bedeiten a wivill Leit wiere vun där doter Moossnam betraff? Natierlech, wann een e Fahrplang iwwerschafft, gëtt et provisoresch, intermédiaire, zum Beispill fir d'Diddelenger Linn, liicht Verschlechterungen, ganz kloer, an dat sinn d'direkt Linnen. Et ass awer net esou, datt se all ofgeschaaft ginn. Zum Beispill moies, et ass gekuckt ginn, et ass eng Zählung gemat ginn, wou sinn déi meeschte Leit dran, déi wierklech och duerchfueren an d'Stad. An deen Zuch, wou elo bestoe bleift, Dat ass déi just viru 7 Auer. Do waren déi meeschte Leit dran, iwwer 200, déi direkt an d'Stad weidergefuer sinn. Dee bleift bestoen an dee gëtt esouguer massiv verstäerkt. Dat heescht, dee gëtt vergréissert, wäerte méi Leit kënnen op dee goen direkt. An dat war geduecht, dee vun Dudelange-Usine fueren ze loossen. Mee mir hunn awer elo entretemps zum Beispill schonn decidéiert, deen awer vu Wormbrange fueren ze loossen. Dat heescht, da bleift och do moies en direkte bestoen fir de Beruffsverkéier, deem et geet. Deen zweeten direkte moies, deen ofgeschaaft gëtt, do dréit et sech ëm 140 Leit, déi duerchgefuer wären, mee wéi gesot, deen éischte gëtt verstäerkt, vill méi Plaz drop, an zu Beetebuerg gëtt d'Korrespondenzen och ugepasst, dat heescht, datt d'Leit méi Zäit hunn, fir op d'Zich eriwwer ze goen, datt se, haut hu se mengen ech knapp 5 Minutten, datt se kënnen, datt se 8 Minutten disponibel hu fir eriwwer ze goen. A wat mer och nach amgaang sinn ze kucken, dat ass, ob mer net zousätzlech nei Busverbindungen aféiere vu Diddeleng op Näerzeng, well et do vill méi einfach ass, op en Zuch ëmzeklammen, souwisou eng ganz gutt Verbindung ass. wou ee keng Zäit verléiert an et brauch een net erofzegoen an eropzegoen. Dat kucke mer an dat ass zimlech och sécher, datt mer dat wäerte maachen. An da kucke mer och nach, ob mer net express Buslinnen aféiere vun Diddeleng an d'Stad. Mir hunn de Moment eng Buslinn, déi wäert elo an engem Mount verlängert ginn. Déi geet haut nëmme bis op Beetebuerg, dat heescht vun iwwer d'Kockelscheier erop op Beetebuerg. Déi sollt op Diddeleng verlängert ginn an déi wäert da moies wäerten ee bis zwee Bussen direkter agesat ginn a Richtung Stad. Also dat heescht, et gëtt eng ganz Rei Saache gekuckt, mee de Grondproblem ass deen, datt mer an enger Transitiounsphas si vun dräi, véier Joer, d'nächst Joer op der Eisebunn, wou enorm vill investéiert gétt, wou enorm vill sech wäert verbesseren. A mir musse kucken, mat där Phas eens ze ginn an datt mer awer kënnen e Fahrplang presentéieren, dee stabil ass, wou d'Leit sech kënnen drop verloossen. Merci dem Här Minister.